M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo tulero ndi pa 24 Juni lachiwiri, koma siku la lero tikuchita chaka chachikulu, chaka chimene timati Solemnity, chaka chakubadwa kwa Yohane M'batizi. Mawu athu oyamba alero akuchokera m'buku la profeti Yesaya, mutu wa 49 ndime yoyamba mpaka na 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Oze Chaire kuchokera ku Christ the King na Mbuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri achokera m'buku la Ntchito za Apostoli, mutu wa 13 ndime ya 22 mpaka na 26. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mai Agnes Nyasulu kuchokera ku St. Philip the Apostle Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu oyamba kudzayamba vesi ya 57 mpaka na 66, kudzawerengaso vesi 80. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, a Carmelite Fathers kuchokera ku Carmel Prayer House mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Mverani inu anthu akumayiko amphepete mwa nyanja, tcherani khutu inu anthu akutali. Chauta adandiyitana ndisanabadwe, adanditchula dzina ndikadali m'mimba mwa amayi anga. Adasandutsa pakamwa panga kuti pakhale ngati lupanga lakuthwa, adanditchinjiriza ndi dzanja lake. Adandisula ngati muvi wakuthwa, nandibisa m'phodo mwake. Adandiwuza kuti, iwe Israeli ndiwe mtumiki wanga. Anthu adzanditamanda chifukwa cha iwe. Koma ndidati, ndagwira ntchito yopanda phindu, ndangowononga mphamvu zanga pachabe. Komabe zondiyenerera zili m'manja mwa Chauta, mphotho yanga ili m'manja mwa Mulungu wanga. Chauta ndi amene adandiwumba m'mimba mwa amayi anga kuti ndikhale mtumiki wake, kuti ndibweze fuko la Yakobo kwa iye, ndipo kuti ndisonkhanitse Aisraeli pafupi ndi iye. Choncho ndimalemekezeka m'maso mwa Chauta, ndimapeza mphamvu mwa Mulungu wanga. Chautayo akunena kuti, n'chinthu chochepa kwambiri kuti ukhale mtumiki wanga, kuti udzutse mafuko a Yakobo ndi kuwabweza kwawo Aisraeli amene adapulumuka. Ndidzakusandutsa kuwala kowunikira mitundu ina ya anthu, kuti chipulumutso changa chikafike mpaka kumathero a dziko lapansi. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pambuyo pake Mulungu adamchosa Sauloyo, nayika Davide kuti akhale mfumu yawo. Za iyeyu Mulungu adanena kuti, ndapeza Davide mwana wa Yese, ndiye munthu wanga wapamtima, amene adzachita zonse zimene ine ndifuna. Mwa zidzukulu za Davideyo Mulungu adasankha Yesu kuti akhale mpulumutsi wa Israeli, monga momwe adalonjezera kale. Iyeyu asanayambe ntchito, Yohane ankalalikira Israeli onse kuti atembenuke mtima ndi kubatizidwa. Pamene Yohane anali pafupi kutsiriza ntchito yake, adafunsa anthu kuti, kodi inu mumayesa kuti ine ndine yani? Inetu sindine amene mukuyembekezerayo ayi,
koma pakubwera wina pambuyo panga amene ine sindili oyenera ngakhale kumvula nsapato zake. Ine abale, zidzukulu za Abrahamu ndi ena nonse opa Mulungu, uthenga wa chipulumutsowu Mulungu watumizira ife. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yakuti Elizabeti achire idakwana, ndipo adabala mwana wamwamuna. Anzake ndi abale ake atamva kuti Ambuye anchitira chifundo chachikulu chotere, adakondwera naye pamodzi. Pa tsiku lachisanu ndi chitatu mwanayo atabadwa, adadza naye kuti amuumbale, nafuna kumutcha dzina la bambo wake Zakariya, koma mayi wake adakana, adati, iyayi, koma atchedwe Yohane. Pamenepo anthuwo adamuwuza kuti, koma pakati pa abale anu palibe amene ali ndi dzina limeneli. Tsono adalankhula ndi bambo wake ndi manja, namufunsa kuti, mukufuna kuti timutche dzina lanji? Zakariya adapempha cholemberapo, nalembapo kuti dzina lake ndi Yohane. Anthu onsewo adazizwa. Pomwepo Zakariya adathanso kulankhula, nayamba kutamanda Mulungu. Anzawo onse aja adagwidwa ni mantha, ndipo mbiri ya zimenezi idawanda kudera lonse la mapiri a ku Yudeya. Anthu onse amene ankazimva ankazilingalira m'mitima mwawo ndi kumadzifunsa kuti, kodi mwana ameneyu adzakhala munthu wotani? Pakuti zinkachita kuonekeratu kuti Ambuye anali naye. Mwana uja Yohane ankakula nasanduka wa mkhalidwe wamphamvu. Pambuyo pake adakhala ku chipululu mpaka tsiku limene adadzionetsa poyera pakati pa Aisraeli. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero ndi chaka chachikulu mu mpingo mwathu. Kawirikawiri pa zaka zimene tili nazo sitikondwerera anthu kubadwa kwawo. Kawirikawiri timakondwerera imfa yawo. Izi zimathanso tithandiza titizidziwa kuti kubadwa ndi kufa zonsezi zimatipasa moyo wake koma osiyana. Tikafa timalowa mu moyo wosatha, moyo umene ngati tili anthu abwino timakaonana ndi Mulungu, timakakhala ndi Mulungu. Tikabadwa pa moyo wapansi pano, Mulunguyo amatipasa ife ntchito kuti tigwiritse ntchito moyo wathuwo kukonzekera kuti tikakhale ndi Mulungu. Sono moyo uno ukukhalanso ngati njira, kubadwa kumene kukhalanso ngati njira yoti tipite kwa Mulungu, tikonzekere kukaonana ndi Mulungu, tikonzekere kukakhala ndi Mulungu. Nderero pamene tikupanga chaka chimenechi chakubadwa kwa Yohane Mbatizi, tionepo moyo wake kuti unali bwanji. Mawu athu oyamba amene achokera m'buku la mprofeti Yesaya, pali mawu awa
akuti chauta adandituma ndisanabadwe, adanditchula dzina ndidakali m'mimba mwa amayi anga. Kusonyeza kuti wina aliyense pa dziko lapansi akamabadwa Mulungu ali naye cholinga. Kuti kodi inuyo ndi ine timayang'ana cholinga chimenechi, timachipeza mmoyo wathu cholinga chimene Mulungu analola kuti ife tikhale pa dziko lino lapansi, ife tibadwe. Cholinga cha Yohane Mbatizi, moyo wake Yohane Mbatiziyo anachipeza, ndipo anakhala ndi kumagwiritsa ntchito cholinga chimenechi mmoyo wake. Nchifukwa tikuona lero pamene tikukumbukira kubadwa kwa Yohane Mbatizi, chinthu choyamba choti tione moyo wake wa Yohane Mbatizi. Anali munthu otani? Tikuona kuti Yohane Mbatizi anali munthu wokhulupirira Mulungu moyo wake wonse. Yohane Mbatizi anali munthu amene moyo wake ukukhuzanso mbiri yathu ya chipulumutso. Adachitapo kanthu pa mbiri yathu ya chipulumutso. Yohane Mbatizi anali munthu odzichepesa, munthu olimba mtima, opanda mantha, ochita kufuna kwa Mulungu nthawi zonse mmoyo wake. Pamenepo tikhoza kuona kuti chifukwa cha zimenezi zikutheka kuti iye anadziwa, anakhala mu plani ya Mulungu, anavomera zimene Mulungu anamulengera, ndipo anafuna kuti zimene Mulungu anamulengerazo azichite mmoyo wake kuti zipherezere. So pamene tikusangalalira lero poona moyo wake wa Yohane Mbatizi, tiyeni tiyang'ane izi. Choyamba, kudzichepesa. Yohane Mbatizi anazindikira kuti ndi ndani mmoyo wake. Anazindikira ntchito imene Mulungu anamupasa. Yohane Mbatizi anadziwa kuti iyeyo ntchito yake ndikuonesa ena Ambuye Yesu, kusonyeza kumene kuli Ambuye Yesu, ndipo adapangadi zimenezo ndi moyo wake, kuwaonesa ena Ambuye Yesu, kuwadziwisa ena Ambuye Yesu. Sanakhale chimene iyeyo sanali. Ndetu kuona kudzichepesa kwa Yohane Mbatizi. Yohane Mbatizi anali munthu olimba mtima, munthu opanda mantha. Ndetimaona mmoyo wake kalalikidwe kake, amalalikira zoona zamphamvu zimene Mulungu anamutuma, zimene Mulungu anafuna kuti iye alalikire. Ngakhale pamene amakumana ndi mavuto osiyanasiyana, anthu omamususa zimene amanena, koma Yohane Mbatizi sanabwerere mbuyo. Analalika zimene Mulungu anafuna kuti iye alalike. Yohane Mbatizi moyo wake timaona kuti amakonzekeresa ena, kuthandiza ena kuti alandire Yesu. Analola ngakhale ophunzira ake ena nkuloza kumene kunali Ambuye Yesu, suyo mwana wankhosa uja. Yohane Mbatizi analola kuzichepesa ndi kunena kuti ineyo sindingathe kumasula zingwe za nsapato za amene akubwerayo. Kukonzekeresa ena kuti alandire Ambuye Yesu, kukonzekeresa ena moyo wawo wauzimu, alandire mpulumusi, amudziwe mpulumusi. Ife tiyeni tuone mmoyo wathu. Tingatani kuti tuonese ena Ambuye Yesu? Tingatani kuti taatengere ena kwa Ambuye Yesu? Tikhale anthu otani? Tikhale anthu opanda mantha. Ndi chinthu choyamba. Mziko mwathu muno muchitika zinthu zambiri.
Mdziko mwathu muno tikukonzekera chisankho. Mdziko mwathu muno muli kuba, muli katangale, muli mauchimo osiyanasiyana. Kodi ifeyo ndife anthu opanda mantha okuti timatha kunena zinthu mwatchutchutchu ndipo moyenerera, koma mwina mwachikondi, chifukwa cha chikhulupiriro chathu chimene tili nacho, kuti pakati pathu pasakhale kuponderezana, pakati pathu pasakhale umbava, pakati pathu pasakhale katangale. Tonse tili ndi utumiki umenewu okonza ndi kukomesa dziko lathu, okonza ndi kukomesa mpingo wathu, okonza ndi kukomesa mphakati wathu, okonza ndi kukomesa mabanja athu, okonza ndi kukomesa ntchito ndi mabizinesi athu amene timapanga. Chachiwiri, tikonze moyo wathu kuti Ambuye Yesu akhalemo. Kodi ifeyo timakonzanso moyo wathu kuti Ambuye Yesu azikhalamo? Ambuye Yesu amafuna kukhala mwa ife. Kodi ife moyo umenewu tikuukonza kuti Ambuye Yesu azikhalamo? Tiyeni moyo wathu ukhale wachikhulupiriro, moyo wathu ukhale wacholinga. Tidzikhala mu plani ya Ambuye Yesu, plani ya Mulungu. Tidziwe cholinga chimene ife tinabadwira, cholinga chimene ife tili nacho pa dziko lino lapansi. Tionetse chikondi ndi chifundo cha Mulungu pa iwo. Tiyeni tikhale anthu amene tikudziwa cholinga cha moyo wathu. Tinabadwa chifukwa chani? Ntchito imene Mulungu atipasa ndi yotani? Tiyeni tigwire ntchito yathuyi mosaopa, mwatoto moyo, mmene Mulunguyo akufunira kuti tibwerese ufumu wake ndi kuonesa Ambuye Yesu pakati pa zathu, kuti Ambuye Yesu ali apa, Ambuye Yesu amafuna izi, ndipo ife tonse pamodzi tichite zimene Ambuye Yesuyo akufuna. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.